Sound. I just came back from town. So, you know, the situation in this community, I don't really like it. And I know the youths in this community are not really able to work. So I'm hereby giving them 1 million naira each. Wow, wow. Hey. So I just want to support the youth in this community. Not that I'm doing it for myself, it's because of God. So you, come out and give me your account number, please. That's my account number. 036. 036. 48. Calm down, the money is yours. Eh? Calm down. Okay, 48. 89. 89. 419. Eh? It's my account number, UBA. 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 419. Very, very funny. Son of man. Yeah, I just transferred you 1 million naira. Check it. Hey, yeah. Na funny. Lelelu. Eziokwu ka ọ na-ekwu. Eziokwu ka onye na-ekwu. Nwanne, ka m ga-akụsa ya, agago m. Nwanne m. You. Next. Call your account number. 24. 24. 333. Huh? Sorry. What did you say? 333. 333. 41. 41. 802. 802. Stanbic. Stanbic Bank. I just transferred you 1 million. I never see alert. You go see alert, no make me vex. Hey! Omo, I don see am o. Oga, 190. Calm down, calm down, calm down. Why you rushing? 1902919. Calm down. Call your account number. 190. 190. 29. 29. 19. 19. Oga, wetin I no fit make am 1902919. You can calm down, calm down. Ah, call, call, please. 19029. 29. 19. Oga, no, go give me. Oga, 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 wetin na? Oga. Baba, the thing don tire me. E don tire me. Can see it in your face. Life don really tire you. I can see that in your face. No be as you take see am o. Since when I come this Lagos, I be lucky person. I dey always dey see person wey go help me. But the problem be say, if e reach my turn to help me, the person go just die, or one thing or the other dey go happen to the person. The one wey pain me most na the one wey happen yesterday. One young boy return from outside Nigeria. E dey share money dey give people, young young boy, 1 1 million naira. For my present, e dey transfer 1 1 million dey give two to three people. E reach my turn to transfer the money give me. I call account number reach half, na the boy die. E just faint once, nothing, nobody kill am. What? Osanobua. And I no You mean say your helper die? E die. Ah, na bad thing be that o. And no be today be the first time, no be second time. If person helper don dey die for, ah, omo, na bad thing, na bad thing. I know say na my village people. That is why I say make I come. I don already budget wetin I go use the money take do. You be mumu. Your brain is doing overeating. You get village, people dey there. Why e be say people like you dey always get this kind low mentality? Eh? Poor investment like you, Akpa. Una no dey get common sense. You open mouth do like donkey now say na village people. Eh? If I may ask, if the money enter your account, how you want to spend am? That one no be problem na. I don already budget am. Call one suya aboki man make e do like 500,000 naira suya and two girls plus barbecue I go buy. The money go just finish 1 million. Na to enjoy life. Osanobua. Okay, you wan waste the 1 million naira. Now you come open mouth say na your village people dey do you. Oga, you are the one doing yourself. You see the village wey dey inside your brain, the people wey dey there na im dey affect you. See, you no go ever make am for this life. Your helpers will be dying. You dey craze. Get out of my shrine. Baba, no vex o. Na im make I come, abeg, help me. Anything wey you make I do, I go do am. So that my helper no go dey die, abeg. Make I help you. Yes, Baba. No wahala. The thing is, the gods of Ogologo will give you spiritual slap, 50,000. No, that 50,000 too much. The gods of Ogologo will give you spiritual slap, 100. 100. After that 100 spiritual slap, forget it. All those bad spirits wey dey affect you go run comot for your life. So you mean after the 100 slap like this, all the village people wey dey inside this head go comot. By the special grace of God. And I go dey, my helper go come and I go make am. Yes, yeah, no, go straight to the slap. Slap me, abeg. Earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. Na Nigeria is. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not? No vex o. I don forget say the gods dey on strike today. E shock you. Even if I slap you from now till next year, people wey go assign the people wey go go take care of your problem no dey around. You go need come back in the next 4 years. Na that time wey they go come back from strike wey they dey. Baba. No be juju be that. You be mumu. You think say you dey wise?